Sekali lagi terima kasih kami sampaikan kepada Ketua DPRD Kabupaten Tasikmalaya yang sudah memberikan keterangan. Baik, hadirin yang berbahagia, masih ingatkah siapa beliau Ketua DPRD Kabupaten Tasikmalaya? Ada yang bisa boleh angkat tangan? Yang siap menjawab silakan maju ke atas panggung. Yang siap menjawab silakan maju ke atas panggung. Silakan. Yang siap menjawab langsung naik ke atas panggung. Siapa nama Ketua DPRD Kabupaten? Betul? Betul. Berarti betul. Oke, yang penting nama lengkapnya betul. Oke, tepuk tangan yang sangat luar biasa. Surah apa nama arti surah An-Naba? Silakan oleh orang tua atau oleh santri yang Silakan orang tua santri yang bisa menjawab naik ke atas panggung. Betul Pak Haji, berita besar katanya. Betul? Alhamdulillah. Terima kasih. Kalian wisuda akbar yaitu pembacaan hasil keputusan wisudawan wisudawati wisuda akbar forum Mufassirul Quran yang akan dibacakan oleh Ketua Umum DPP Forum Mufassirul Quran Kabupaten Tasikmalaya. Kepada Al Ustaz Ahmad Muslim Al Faqih kami persilakan. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Keputusan Forum Mufassirul Quran nomor 01 strip miring 05 strip 2022 strip miring A strip miring FHI tentang nama-nama wisudawan dan wisudawati menghafal Al-Quran dengan mengharap ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Forum Mufassirul Quran menimbang: 1. Bahwa dengan setelah selesainya para santri dalam menghafal 1 juz sampai dengan 30 juz Al-Quran di masing-masing lembaga. 2. Bahwa dengan selesainya para santri dalam menghafal Al-Quran sesuai jumlah hafalan masing-masing dipandang perlu adanya upacara wisuda. 3. Bahwa nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini telah memenuhi syarat sebagai peserta wisuda. Mengingat: 1. Telah selesainya kegiatan munaqashah para penghafal Al-Quran yang dilaksanakan oleh Forum Mufassirul Quran. 2. Hasil munaqashah dari para menangis di setiap lembaga memperhatikan, memutuskan, menetapkan: pertama, keputusan Forum Mufassirul Quran tentang nama-nama santri yang berhak mengikuti wisuda akbar kelima tahun 2022. Kedua, nama-nama santri yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini ditetapkan sebagai peserta wisuda akbar kelima Forum Mufassirul Quran tahun 2022 dengan jumlah peserta 504 peserta. 3. Jika di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini, maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. 4. Sesuai keputusan ini, surat keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal dikeluarkan ditetapkan di Tasikmalaya 19 Mei 2022 Masehi, tertanda Ketua Umum Forum Mufassirul Quran
Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayu Alifan, Dina, Siti Fatimah, Dila, Siti Fatimah, Irma, Siti Lahir, tugas penyembuhan Ustaz, Ibudia Autawiani, Utusan, Maula Nisa Al-Humaisha, Mawal Siti Maryam,
Jadi insyaallah pada kesempatan ini akan dipimpin oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Rauf Abdullah, pimpinan Pondok Pesantren Al-Khairiyah, untuk berkenan memimpin doa kita lalui bersama. Semoga acara wisuda akbar penghafal Al-Quran ini membawa manfaat dan keberkahan untuk kita semuanya. Sebagai penutup, kami atas nama pembawa acara pamit undur diri. Saya Aceh